basa roham di na hansit nang sonang. Paiaran saleleng ni ngolu, ahu di ho, ho di ahu, ahu dohot ho. Lam hibul ma baen denggan ni basa, pasiatal di roha. Togu ahu tu dalan na denggan, boan ahu sai boan ahu tu dia pe holan. Saleleng binsar mata ni ari, saur dohot satortorang hita hasian. Saleleng binsar mata ni ari, marsipasorangan hita hasian. Lam hibul ma baen holong ni roha, pasiatal di roha. Togu ahu tu dalan na denggan, boan ahu sai boan ahu tu dia pe holan. Saleleng binsar mata ni ari, saur dohot satortorang hita hasian. Saleleng binsar mata ni ari, marsipasorangan hita hasian. Boan ahu sai boan ahu tu dia pe ho hasian. Boan ahu sai boan ahu tu dia pe holan. Saleleng binsar mata ni ari, saur dohot satortorang hita hasian. Saleleng binsar mata ni ari, marsipasorangan hita hasian. Saleleng binsar mata ni ari, marsipasorangan hita hasian. Binsar mata ni ari, saur dohot satortorang hita hasian. Saleleng binsar mata ni ari, marsipasorangan hita hasian. Boan ahu sai boan ahu tu dia pe ho hasian. Boan ahu sai boan ahu tu dia pe holan. Saleleng binsar mata Boi, dibuka jala mardalan di bagasan goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Porbadia. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, parasi roha jala pardenggan basa na sumurung. Dihaomohon roham do asa taruli hami angka na tinompam, baoa dohot parompuan di sangkap hatuaonmu di bagasan parsaripeon i. Tatap ma pangoli i ma Rio Fredi Hermanto Simamora dohot oroanna Rita Dermawati Lumban Gaol, na ro mangoloi joujoum laho pajongjong parsaripeon nasida sadari on. Pasupasu ma nasida, asa dihaholongi nasida holong ni roham na so marlaok i di bagasan rumah tangga nasida, di tongatonga ni las ni roha nang di arsak ni roha be. Di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma. Dipersatukan Tuhan kamu dari dua jadi satu, satu dalam rumah tangga, satu pula dalam kasih-Nya. Ibana, i ma na mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Di hita saluhutna amanami dohot inanami, huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Hata ni Debata na gabe ojahan las ni rohanta di bagasan sadari on, laos huhut ma na gabe ojahan di pardongansaripeonmuna na dua, i ma Rio Freddy Hermanto Simamora dohot Rita Dermawati Lumban Gaol. Hubereng hami ma hata ni Debata sian surat ni Apostel Paulus mandapothon huria Kolose, i ma Kolose 3 ayat 12, songon on ma didok hata ni Debata. Onpe hamu angka naung pinillit ni Debata, angka na badia jala hinaholongan. Solukhon hamu ma parasirohaon situtu, habasaron, haserepon, lambok dohot lambas ni roha. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, karena itu, sebagai orang-orang pilihan Allah yang dikuduskan dan dikasihi-Nya, kenakanlah belas kasihan, kemurahan, kerendahan hati, kelemahlembutan, dan kesabaran. I do ianggo sahatna. Ianggo turpuk jamita on sasintongna, i ma na mangido angka na porsea i patuduhon songon angka halak naung pinillit ni Debata marhitehite angka parange na denggan, laho papatarhon memang angka jolma na hinaholongan jala na pinillit ni Debata do angka na porsea i. Tung mansai tabo do molo dihargai. Tung mansai tabo do molo dianggap adong hita. Laho papatarhon hamuliaon ni Debata di tongatonga ni pardalanan ni rumah tangga nang pardalanan ni ngolunta on. Jala turpuk jamita on pe pasahat tu hamu na dua di bagasan tingki on hasangapon dohot hamuliaon ni Debata. Na dipillit do tano hamu laho patulushon sangkap ni Tuhan i. Alani do didok songon i, na dipillit do hamu. Ndang asal dipillit songon i, alai dipillit hita, dipillit hamu, alana holong ni rohana do. Dipatuduhon Debata do gabe donganmu sahat tu saurmatua. Nang songon i sebalikna, amang Simamora on, ditodo manang dipillit Debata ma dohonon na gabe donganmu inang sahat tu saurmatua. Ndang asal-asal i. Alai alani holong ni rohana. Alani songon jolma na pinillit Debata didok songon i, adong piga hal na ingkon sipatuduhononta, tarlumobi di bagasan pardongansaripeon i. Na parjolo songon i didok, kenakanlah belas kasihan. Songon angka jolma na pinillit Debata, na hinaholongan Debata, manang mengasihi. Jala di bagasan pardongansaripeon pe ingkon tarida ma hian jolma manang angka na marsihaholongan. Ndang boi sebalikna, ingkon tarida do i. Alai anggo holong i unang gabe luntur. Anggo kecewa pasti adong do di bagasan pardongansaripeon. Alai anggo holong i so tung gabe budak. Huhaholongi ho asa dihaholongi ahu. Hubaen songon on asa dibaen ho songon on. Manang songon dia pe kesalahanmu, boi ho hujalo ala ni holong na sian Debata. I ma na parjolo. Na paduahon, ingkon adong kemurahan. Ingkon adong ma kerendahan hati. Kerendahan hati pe dipatuduhon do na olo mengakui kesalahan. Jala olo minta maaf. I do na maol marumah tangga. Sai merasa na sintong do Simamora. Unang gabe ginjang roha, molo tung sala, baku sala. Nang pe ho gabe uluan. Gabe ulu di tonga-tonga ni rumah tangga. Amin. Martangiang ma hita. Terima kasih Tuhan untuk firman-Mu yang kami dengar, untuk kami semua dan juga untuk pengantin Rio dan Rita. Biarlah Tuhan melalui firman-Mu mengingatkan kami bahwa kami adalah orang-orang yang mendapat belas kasihan Tuhan, sehingga kami adalah orang-orang yang Tuhan pilih untuk menunjukkan kasih Tuhan dalam kehidupan kami, melalui perbuatan dan perkataan, di dalam kelemahlembutan, kesabaran, kemurahan, dan juga di dalam kasih. Dan biarlah itu juga yang kami tunjukkan di dalam perjalanan rumah tangga kami, terlebih buat perjalanan rumah tangga pengantin pada saat ini. Tentu banyak gelombang yang akan mereka hadapi, banyak kekurangan satu dengan yang lain yang belum mereka rasakan dan mereka lihat selama mereka berkenalan. Tetapi ketika berumah tangga semuanya akan terlihat. Tetapi ketika firman Tuhan ini menjadi pegangan bagi mereka, rumah tangga mereka dapat bertahan dan kokoh menghadapi semua rintangan dan gelombang yang akan mereka hadapi. Dan biarlah Tuhan yang akan memberikan yang terbaik dalam kehidupan mereka, ketercukupan dan juga maranak marboru, karena Tuhanlah sumber segala sesuatunya. Kami serahkan perjalanan rumah tangga ini, biarlah di dalam pemeliharaan kasih Kristus. Berkati juga acara adat sepanjang hari ini, agar menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Di dalam Kristus Yesus kami berdoa dan mengucap syukur pada-Mu. Amin. Ingkon Jesus donganki, ingkon Jesus donganki, di sude na siulaon i. Laho mamungka ulaon i, nang ujungna pe tahe, ingkon Jesus tangihon jala uhon hamu ma di bagasan rohamuna hata ni Debata taringot tu ruhut pardongansaripeon ni halak Kristen. Dung ditompa Debata jolma i didok ma, ndang jadi punjung jolma i, hubaen ma di ibana sada pangurupina bahen donganna. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, alani i tadingkon ibaba do amana dohot inana, patophon dirina tu na niulina. Na gabe sada daging do nasida na dua i, asa ndada dua be nasida, tung sada daging do. Dung i didok Tuhan Jesus Kristus, ganup na paulakhon na niulina, ia so alani parmaenan na palasponsa do, pangalangkup do nang na mambuat na sirang i. Antong na pinadomu Debata, ndang jadi sirangon ni jolma. Tangihon hamu ma na nidok ni hata ni Debata tu baoa i. Hamu angka baoa, haholongi hamu ma parrihutamuna be songon Kristus, na mangkaholongi huria i, jala dilehon do dirina hupsa asa diparbagiai. Dung i songon on do hata ni Debata tu boruboru i. Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloi di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni parrihutana, songon Kristus ulu ni huria i. Alani i ganup baoa ingkon mangkaholongi parrihutana songon na dirina, ingkon tongtong marroha paturehon, manjaga dohot na mangaramoti. Songon Tuhan Jesus na manjaga dohot mangaramoti huriana. Angkup ni i ganup ma boruboru i toman jala porman, marhabadiaon dohot marhasintongan, benget jala marhata na lambok. Ai ingkon songon i do boruboru i maradophon baoana be. Hinorhon ni i di hamu na dua, ingkon tongtong marojahan di hata ni Debata, jala tongtong martoruk ni roha dohot hatomanon, marsiurupan dohot masitangiangan. Pasiding ngolum sian pangalaho na so ture, i ma ginjang ni roha, hamuruhon, pargabuson, angka hata na koras dohot na sarumang ni hajahaton. Baen ma holong ni roha, las ni roha, hadameon dohot roha na masipasangapan. Iutusihon ma hamu di tobuk ni roha na gabe tanda di parsaripeonmuna. Jala baen ma holong ni roha i na gabe iot-iot di sude ulaon na denggan. Jala dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus. Alani i hombar tu hata ni Debata naung binegemuna, nunga diantusi hamu hata ni Debata taringot tu ruhut pardongansaripeon i. Antong molo songon i alusi ma sungkun-sungkun on di adopan ni Debata dohot di jolo ni huria na pungu dison. Na manungkun ma on nuaeng di ho ale pangoli Rio Freddy Hermanto Simamora. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Rita Dermawati Lumban Gaol, na niritmon gabe donganmu saripe. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot mangulahon sian nasa gogom. Olo do ho marparangeon parange na badia rap dohot ibana. Olo do ho manganju-anju hagaleonna, tung sura humurang parangena. Olo do ho manogu-nogu ibana di bagasan holong dohot lambas ni roha. Jala na olo do ho marpadan, na so tupa paulakhonmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, alusi ma olo, sai dipargogoi Tuhan i ma ahu. Sai dipargogoi Tuhan i ma ahu. Na manungkun ma on di ho ale inang Rita Dermawati Lumban Gaol. Olo do ho mangkajongjongkon di adopan Debata dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Rio Freddy Hermanto Simamora gabe sinondukmu. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot mangulahon sian nasa gogom. Jala olo do ho marpadan mangaradoti pardongansaripeonmu, paboa halak Kristen ho. Olo do ho mangkaholongi ibana di tingki arsak ni roha, parsahiton, hapogoson, dohot sitaonon. Jala na so tupa maenonhon manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada do roham mangoloi saluhutna i, alusi ma olo, sai dipargogoi Tuhan i ma ahu. Nuaeng pe sahat ma hamu di na laho martukar tintin, ingot hamu ma songon tintin on na polin jala so marroha, ndang adong mulana dohot ujungna. Songon i ma nang holong ni rohamuna, naeng ma polin so marroha jala ndang marpansohoran. nunga sai tong sian mamungka bohot ni padan. Na poso ni Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu. Di bagasan goar ni Debata Ama, di bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, di bagasan goar ni Tondi Porbadia mandok hata on. Na pinadong Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amin. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondanghon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala asi ma rohana mida hamu. Didompakhon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amin. Surat pamasumasuon parbagasan manang surat pemberkatan pernikahan atas nama Rio Preti Hermanto Simamora dengan Rita Dermawati Lumban Gaol menerima pemberkatan nikah pada Sabtu, 4 Maret 2023 di Gereja Kristen Protestan Indonesia Jemaat Janji Resort Lhoksukon II, Koordinasi Wilayah 7, Firman Tuhan Kolose 3 ayat 12. Karena itu, sebagai orang-orang pilihan Allah yang dikuduskan dan dikasihi-Nya, kenakanlah belas kasihan, kemurahan, kerendahan hati, kelemahlembutan, dan kesabaran. Amin. Tuhan memberkati. Hata ni Debata na paradehon rohanta ma pasahathon peleanta tu Ibana, i ma na tarsurat sian Rom 7:11 ayat 36, songon on ma didok hata ni Debata. Ai sian Ibana do saluhutna ro, marhitehite Ibana jala marhapatean tu Ibana do sasudena i. Di Ibana ma hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Tapasahat ma peleanta. Amanami na di banua ginjang, huparhapophop hami do sian nasa rohanami. Ho do mual ni nasa pasupasu dohot asi ni roha di ngolunami. Ro do hami tu jolom sumombahon pelean dohot hamauliate ni rohanami tu Ho. Jalo ma pelean na pinasahat ni huriam. Jala pasupasu ma i bahen panundangion, parsaoran dohot parhobasion di huriam on. Bahen ma ngolunami gabe pelean na hinaromohon ni roham. Jala pangke ma ngolunami gabe tudutudu ni harajaonmu, holong, hatigoran dohot dame di sandok portibi on. Buhai ma rohanami marhite Tondim na badia i, asa tongtong hami mandok mauliate tu Ho. Di bagasan goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Rap martangiang ma hita di bagasan tangiang hatopanta i, rap mandok ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong satia sian Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia, i ma na tongtong na mandongani jala mamasumasu hamu saluhutna. Amin.